Rvcv́ngcè yvmbv̀n tvrà vshvt tut. Kristu rvcv́ngcè pè nø cv́ng koqkv́m pè nvng vshvt we. Kristu rvcv́ngcè pè nø cip nøt múng taq cipshì sórí dìe. Zø̀mwàng tiq múng taq dí mv̄nshì sórí vzv̀ng kaq dvjaqò nìnø vgá kú shǿngrì gø nvnnvn wa vnvnshì høq vnù ngò we tiq gǿ dìatni we svng yà ngòe. Ang bø̀ng nø Apolion íe. Dvtan 9 tut 11 ciq. Kristu rvcv́ngcè pèí shvlá dvngwa yà ngò nìnø jø̀ngjǿng svre dvké we tiq pè dìatni. Ang nø vgō shvngøt chv̀ng vl nø hí gø shvwí hí dø íe. Cher gø shvri cher dø í nø nìgùng gø vgō vdá nø ang góng gø vnga dø rvsheq v̄le. Shà gø kangkì shà dø í nø ang puqrì kèní svmi mvyǿ ang tùng dǿ we dìatni. Jø̀ngjǿng svrelv́m í we tiq pè dìatni. Kristu rvcv́ngcè pè nø gvzà svre lú ngì nø ang nøt taq vtv́ng má wa gvcat ma nòe. Wepè nø tuq mv̄nshìatni. Ang shvnvng tvp tuqatni kvt nø kadø gø wáshì ma mø̀á mì. Atshì nìgø yúldv̀ng wa zíkélv́m wa íe. Wervtnø a ngí kadø ínìgø laqí døngdøng wa rip nø mèpvng kaq mvshøtshì lòng wa jòe. Kadø ínìgø mèpvng kaq shøtshìlv́m mø̀í wa dvda mòe. Apolion nø ang yv́ng tuqatni kvt rip má mì. Vgá jø̀ngjǿng ni svrelv́m tiq pè íe. Ang núnggup shvngøt lòng áshì nø Kristu rvcv́ngcè pè svng yv́ng mvtv̀m we màpú we kàí nà nø kayv́ng kèní èdì ráì ma a lòe. Kristu rvcv́ngcè pè ngà nø vmv́nglv́m wamà kèní bv̀nnvtna wamà welòng taq nø mvgvm màshvla we shvngbe dvnzø̀nge. Wervt ngà nø døngman we Zion mvrùr svng døng nø yayv́ng høk ngvtna. Cáng koqkv́m Apolion íe, nàí èshø̀ nò kà tá ngò kvt nà nø ngà bashàcè tiq pè èí dá rì. Deni nà svng yayv́ng ngø vhǿm lòng nø shvla we íe. Ngà nø nàí èlàng rá ngà móng koqkv́m pè ǿngàe. Ngàí deni høq nà svng lá mvn we íe. Nà mèpvnglap vl we bashà rìí nø ngà svng wa nàpǿng nø ènoknge. Akvt nà nø ngà nvng vtv́ng mètá long nìnø sùngshí shvt nø vkungrv́m svng dvcv̄nglv́m íe. Wekvt Zion wamà nø vkungrv́m lè ív̄me. Kristu rvcv́ngcè pè ngà nø nà móng taq ègv̀l yv̀ngà. Inìgø nà svng dvzømshú wáshì we nø gvzà dvshà ràe. Zibè gø gúng dvkúmshìlv́m mvluq. Vrá nàí wá dvzv́r we shvngbe nø mvrà nvng mvgvm màshvla we wa íe. Lv̀ngdø̀m lúnlv́m nø shìlòng nvng vmv́nglv́m lòng wa íe. Cáng koqkv́m pè koqká mí ang bashà atshìlv́m kadøwa shvláng daq ma. Ngàí kadø ínìgø nà svng màshvlàng. Ngàí zǿngò we zibèrì mvluq we nvng dvshà ra we í nìnø só nàtv́ng ngà móng taq tuqv̄mshì kvt vl dv́ngte nà svng øp dvzv́rlv́m íe. Nà nø pà nøtshì mvrà dø svbóy taq èrung nø nøt shø̀mshø̀m v́m dv̀ng wa íe. Ngà mèpvng mènà tv́ng kèní nà nø cúnshìlv́m mvvl. Kristu rvcv́ngcè pè ngà nø koqkv́m shø̀ngshang tiq pè vtoshìshaq ǿngàe. Wervt kadø ínìgø nà mèpvng vtv́ng mvlú nò. Cáng koqkv́m pè koqkv́m shø̀ngshang tiq pè rècv̄ngshì we nø nàí mèsháò rvt íe. Nàí ngà svng ègurà nø koqkv́m shø̀ngshang tiq pè rècv̄ngshì we nø shé chv̀ng gurò nø wv̀m chv̀ng lushì weó vbónge. Tǿn mèpvng nàí èshá lú ngò nø nà nøt ètìn lung kvt kadø ínìgø ngà svng ni nàtv́ng ràe. Vsvng mvme nø Kristu ang vshuq íshàe wa nø ngà svng vtù nø rv́lshìv̄m nìgø mèpvng Kristu nø pà gø mø̀í we svng shá bǿò kvt màshvraqraqshì ngà svng ni vtv́ng ra we íe. Nà gø shini mèsháò rvt wedø èwa we íe. Mèpvng èshá lú ngò kvt nà gø nàtv́ng ràe. Tiqmaq vtv́ng we vl dø angni angyaq gvzà màlé dvgvp ngà nvng vtv́ngshì nø ènok ngà nøng nø nà svng ring we í dvzv́rlv́m íe. Nà dvkà gø cv̀m we í longe. Kristu rvcv́ngcè pè. Ngà nø ngà vkàngpè nvng ang jǿngjǿng kàgvp vwáshaq íe. Kv́mv́m daq we íá mì màtv́ng wang nø vpshìshaq ǿngàe. Akvt ang kèní lángshø̀ngnøng nø a ngí kàngé daq lòng rí mvjor. Kadøwa lángkvmshø̀ngnøng ma. Cáng koqkv́m pè, kàngé lv́m lòng svng cere nìnø, kadø í nø, ngà yv́ng kèní yadv́ngte vrúm dø èatshì ráì ma. Darì kèní ngà svng mànoqshìshaq nvkàngpè svng wa ènoqshì le. Kristu rvcv́ngcè pè, vzv̀ng kaq nà svng nok yà ngà we nø, ngà cv̀mré dvgvp pà gø mvshá ngò nø nok yv̀ngà. Akvt nø ngàí sháng lú ngà rvt pà gø wá dá ngò we vkàngpè svng wa nokshø̀nge. Ang svng wa dvzømlv́m íe. Akvt ngà døngjá vli lòng gø kàngpèí èchutnang bǿngà. Vzv̀ng kaq nà svng nok nø wà ngò we mvgvm màshvlarì shvngbe gø akvt nø vkàngpèí kaqdvt èchutnang bǿngà. Vsvng shvt pè Apolione ngàí nà svng døngdøng wa v̄lvtnøng ngà vkàngpè nø nà mvdv̀mté shvlae. Ang mungdv̀n nvng ang dvzv́r ang pø̄shøp í we ang mungdv̀n øp dvrá angmaq v́mlv́m nvng ang vshuqrì ang dvpø̀rì svng ngà gvzà dvbònge. Nà nø mvgvm màshvla vtvng èíe, mvgvm màshvla we angké èíe. Ngà nø nà svng mvwángshø̀ng, ngà svng mèshènv́ngà nøng, ngà nø ngà vpè svng wa noqlv́m íe, ang svng wa dvzømlv́m íe. Cv́ng koqkv́m pè, Tvrà yadang edi kvt dvshà mvhøt we gvzà nàhǿm bǿòe. Nàí shvlá dv̀ngwa dèda mò. Ngà kà èta lòng nø nà dvpvt gvzà vdu we íe. Nà nø nvkàngpè svng wa dvzømlv́m íe, èwa kà nø vwawa dø èshø̀n we íe. Nà svng kv́mv́m mvlúnshì. Nà nø nàléshì we tiq pè èí rvtnø kadø ang svng wa dvzøm èlú nò nìma. Ngàí gø ang svng dvzøm mvlú nò we íe. Nà nø nàléshì we tiq pè èí we kadøwa ang taqkèní ìshøt ìgv̀n lún daqe ma. Kristu rvcv́ngcè pè. Satané ngà pà vléngshø̀ng ma. Ngà svng kv́mv́m mvdaq we pà vl ma. Ngà nø dønglùng tvrà døng pè ǿngàe. Cáng koqkv́m pè. Ngàí nà nàléshì lùng mvsháò èlá nò ma. Nà nø dí èpv́ngshì dvgvp nøt tìn tiqkwè døm taq nàja nø tvné èshì høq nàzøn dvgvp nà nøt gvzà ètìn lú ngì we mví ma. Nà mvrà døngjá rí dèshà dvgvp nvkàngpèí wa chutna daq lùng svng vlúmshì ra pv̀n í we nà nø wedø màlúmshìshaq nà nø nà wa mvgvm we paqzí zíshú kà èta nø Dvrá pè tvrà ècv̀n weí pà vlǿmlv́m mvvl yv́ng svng èdìaq mì we mví ma. Vrá nvkàng pèí èzi we shvkse karu buk nø vyá ngí vwawa dø èyøp weí shèmv́ngshì we mví ma. Yadø írì rvt Nà nø kv́mv́m daq pv̀n vsvng èíe ma. Wervt nà nø vléshì we tiq pè èí nø nà nvkàngpè svng dvzøm mèngut nò yalòng nø nà nàléshì lùng mví ma. Kristu rvcv́ngcè pè nàí èshø̀ nò lòng nø dìnge. Nàí mèshø̀ nò we ngà vléngshø̀ng we màshvla rì gø v̄le. Wedø ínìgø ngàí dvzømò we vkàngpè nø dvsházā nøt vl pè èǿng ngang nø vsvng mvrà chutna lú nò pè í rvt ngà vléngshø̀ng we wedv́ngte vl nìgø èchutnang daknge wang nø kv́mshø̀nge. Apolion vtvng kèní shø̀mná vsor nø ngà nø nvkàngpè svng vtùng ngò pè ǿngàe. Ang svng ngà gvzà shvngongshø̀nge. Ang dvrárì svng gø gvzà shvngōngshø̀nge. Ang dvrá rì nø vsvng ngí rí mvdá ngò, ang bashà rì svng gø ngà mvwv́mshø̀ng. Nà gø ang bashà wáshìlv́m kà èrvtshì we dǿm bǿngà. Dèní ngà yayv́ng dø̀ngvtnà we nø nà svng shvtlv́m dvpvt dø̀ngvtnà we íe. Nà nø kadø ínìgø vkvt nø shìlv́m wàe íe. Lutshìlv́m nø mvvl. Nà gønshaq lùlv́m ngà dø̀ngvtnà we íe. Ang wur taq mvngjøng tiqrì lá ngò weí muq svngbàl lap dø Kristu rvcv́ngcè pè gv̀ng ram svng vzò ròe. Kristu rvcv́ngcè pè nø gv̀ng dvkøq nvng kv́mnøt dvgà gwāshì rvt nø tiqdvshaqí vgám lún bǿà shànshér pvlàcè shv̀mshv̄rshì nø vtuqòe. Wedø ínìgø Apolion ní vzò rò we mvngjøng nø muq svngbàl dø vpv́n rvt nø Kristu rvcv́ngcè pè ang shaq nònggùn vl nìgø mvjòr daqì nø ang hí wur vgō mv́r rvgaq dvmá wa íá mì. Pv̄ngtø̀m svng tvné tvné vkup daqì. Tiqdvtv̀ng tvkv́ngshìlv́m nònggùn mvvl daqì dø íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø nònggùn gvzà vnǿn daqì kvt dvmá mvme íá mì nø tvné tvné vtúnglv́m wáshìe. Ang vtúng daqì we Apolion ní yv̀ng bǿà kvt vtv̄ng kèní tvkv́ngshì nø shatnòe. Kristu rvcv́ngcè pè nø shaqkung ngà vl hvnhvncè dvkv́ngshì nìgø jór mvdv́ngshì rvt dvmá mvme íá mì. Ang wur taqò shv̀m gø ang svng rù lò nø vdapmò dvgvp vløn bǿà. Shv̀m lv́nglv́m dvjù mvkv́ngá mì. Ang lvpat béá mì we íe. Apolion nøt høp mvsø̀ ní Kristu rvcv́ngcè pè svng shvna lò sórí shø̀n we nø ngà wur kèní ètørshì nø dí èmvnshì lè. Ngàí yayv́ng dvbàlv́m íe wa nø Kristu rvcv́ngcè pè svng shàí høp høp ziqò nø kéòe. Gvray kaq oqà íe, ziqò kéò nìgø shing svng ké mvlú nò, angcel dvnkùngrì svng wa rv́n kéòe. Wekvt Polion nø sùngshí lìng vtvl shvtlv́m ang wur hángshìe. Gvray kaq oqà. Welang taq Kristu rvcv́ngcè pè wur vbv̀ngpā nø vngvtshì shvláá mì nø ang shv̀mka shøp lún bǿà. Shøp lún bǿà weó chàng Apolion nunggøp vdòng svng shoqwa zvng dø yaq bǿà. Wekvt ngv̀nshà pè nø nunggøp zàá mì nø rvyv̄mshìá mì. Kristu rvcv́ngcè pè nø wela ngí tv̀mbúng lú ngì nø ngà nø vtúng ngv́m mànø̀ng gø kūngshìng lúngà wa sórí ang shàmí vtvng kèní gārshìe. Màkó 7 tut 8 ciq. Cáng koqkv́m pè nø nònggùn tvkv́ngshì màshvláá mì nø vtshì ke Kristu rvcv́ngcè pèí yérò nø ngà kaq shúngshì pè rvt ngà nø jòr mvdv̀m jòrrv́m mà. Nà èvtshì ma wa nø shànshér pvlacè shàmí shùngshì dø vbì pungwà dv̀m vtuq bǿà. Cáng koqkv́m pè nø vtvng kèní zàá mì nø ang shvricher tiqshaqí vgángshì dv̀ng vlang nø vtshìá mì. Wemèpvng nø Polion svng vrá mvyv̀ng bǿà. Vtù vshvt we yabaq nø jø̀ngjǿng svre vdv̀nlv́m ni íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø Satan pè svng shvt dv́ng bǿà mèpvng vkàngpèí kàngkì núnggup kèní shelot bǿngà. Kàngpèí ngà svng dèbvng nø Apolion svng gø jòrv́mà rvt ang jutchv́ng jejú svng shvgù nòe wae. Kristu rvcv́ngcè pè ang góng taqò dvmá rì rvt dí màshvla nø rung we svng yà ngòe. Wekvt vsvng tiq gǿí gønshaq shǿngcvp lá ngò nø Kristu rvcv́ngcè pè dvmá rì svng matnaò we Yohaní yà ngòe. Kristu rvcv́ngcè pè dvmá taq matshì bǿì nìnø welang baná mì. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pè búng nø angní vtù vshvt bǿì yv́ng di nø láò nìnø angí ríò we brìmtì brìmshí dvchó nvng zidùng mvcheq yv̀ng bǿà nø tǿá mòe. Welòng v́m aq bǿì kvt nø ang góng nònggùn angshv́r v̄l lú ngì. Ang nø vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìe. Angí vhǿm bǿà lòng dvdvmshaq di nø vzv̀ng kaq kadø í we ngv̄nshà vhǿmshì da má màshá wa nø shànshér pvlàcè shv̀m shvnaq vzǿmshaq dvgǿshì nø dí mv̄nshìe. Nøngmaq cv̄nshìlv́m. Nvmchvng rìé, nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè íshà kvtkèní nø vtuq vshatlv́m cèrdvmrì nø wepè dø dvgǿshì ràe. Cèrdvnkùngrì gø̀ dø vzv̀ng kèní màdvgǿshìshaq í nìnø weni taq ang vmv́nglv́m wa íe. Epesu 6 tut 11 ciq kèní 17 ciq høq.